Pamiarsa, Polres Badung nglaksanayang apel pasukan OPS Patu Agung warsa 2022 ring Mengwi. Pamargin puniki matetujon ngwetuang kahanan Kamseltibcar Lantas nyanggra Hari Bhayangkara ring masan pandemi covid-19 sane pacang kalaksanayang salami 14 rahina. Operasi Patuh Agung warsane mangkin ngranjing soroh operasi Harkamtibmas bidang lantas sane ngutamayang parikrama edukatif tur persuasif miwah humanis, kasokong penegepan hukum elektronik miwah marupa teguran sajeroning nincapang rasa urati krama majeng Polantas, mangda setata anutin prokes covid-19 ring wewidangan hukum Polres Badung. Kapolres Badung kauningin mimpin langsung pamargi apel. Polres Badung taler nedunang penyatusan personil gabungan. Kapolda Bali mungguh ring amanat dane, sane kawacen Kapolres maosang yening pikobet antuk widang lalu lintas ring galah ungkuran, sayan nglimbak, tur sinarengan ring panincapan kawentenan kendaraan bermotor, populasi krama miwah pola aktivitas krama Bali, risampun destinasi wisata domestik miwah internasional kabungkah malih, sane ngawinang muatang penampen profesional saha komprehensif, sajeroning ngwetuang Kamseltibcar Lantas sane aman tur antar. Indik pamargi Ops Patuh Agung warsa 2022 wantah pinaka silih tunggil pangupaya saking Polri antuk nincapang rasa satinut krama ring kawentenan uger-uger lalu lintas sane mamargi. Kaaptiang utsaha inucap sida nes wilangan para pamurug, kecelakaan lalu lintas saha nincapang disiplin berlalu lintas. Wenten papitupahan prioritas ring pamargi Operasi Patuh warsane mangkin, luire pengendara ranmor sane ngangge ponsel ritatkala makta motor, pengendara durung nglintangin wates yusa, magandeng langkungan adiri, pengendara nenten ngangge helm SNI wiadin safety belt, pengendara keni wesanan alkohol, nglawan arus miwah pengendara sane nglintangin wates kecepatan. Anut data kasus laka lantas miwah pamurugan salami Ops Patuh Agung warsa 2020 miwah 2021 kauningin kasus laka lantas nincap, nanging wilangan penindakan pelanggaran samaliha nedunang. Tentu tidak menutup kemungkinan kegiatan stasioner menetap di satu tempat untuk melakukan kegiatan tadi preventif maupun preventif, pencegahan-pencegahan dan deteksi dini terhadap pelanggaran-pelanggaran yang sering terjadi di wilayah, khususnya wilayah Badung yang paling sering terjadi kecelakaan yang mengakibatkan fatal. Mapatitis tertib berlalu lintas menyelamatkan anak bangsa, nglintangin Ops Patuh Agung warsane mangkin, kaaptiang sida nincapang rasa teleb krama, pamekas generasi milenial mangdane sayan wikan anutin uger-uger sane mamargi tur dados pelopor keselamatan berlalu lintas. Rai Swantara, Bali TV.